cio hna maw? Lian Cung Tlang Channel lunglawm in kan in don hna. August ni riat zinglei thawngchimnak cu kan ṭhan cang lai. A hmasa bik ah Chin ramkulh chung i thil a cangmi kong ka rak chimh hmasa lai. CDF Thantlang Battalion 4 nih Laikhua pakhat ah rithaisii number 4 an tlaih. CDF Thantlang Battalion 4 Zahnak Battalion palik nih cun August nanga thonghnih 22 zanlei suimilam 4 le cheu hrawng ah khan Thangzang le Ruakhua kal chakhlainak kei ah rithaisii heroinic number 4 cu 150 gram tluk a ritmi cu Fungkah khuami Pu Za Hup le Pu Van Za Ham sinin an tlaih tiah theih a si. Hi an tlaihmi hi rithaisii hi atu lio market in sing 200 man tluk a si i hi rithaisii hi Kalay ah la in Mizoram Sangau ah an pek ding a si tiah theih a si. Hi hna nih hin tuan zong ah hin an rak tuah tawnmi a si i an ṭuanṭi hawi hna zong zahnak thlang chungah an um rih tiah theih a si. Hi an tlaihmi minung pahnih hna hi CDF Thantlang Battalion 4 biaceihnak zung Department of Judiciary nih biaceih an si lai i an i tlak ningin dantatnak pek an si lai. Insin peng Awngsan Yuatit khuabawi a ṭuanmi pa le a nupi hna cu kah an tong i a nupi cu a thi. Insin peng Awngsan Yuatit ah khuabawi a ṭuanmi U Tin Mawng Nan le U Tin Mawng Nan kum 40 le a nupi Daw Tin Tin hna cu August na ruk zan suimilam 8 hrawng ah khan an umnak inn ah an luhhnawh hna i kah an ton caah a nupi cu a thi tiah min langhter duh lomi pakhat nih cun RFA ah a chim. Hi thil a can lio ah hin ruah a sur caah a thawng cu kan theih tuk lo. Ralhrang le palik pawl an rat hnu lawngah meithal kah an ton hi kan theih. Khuabawipa U Tin Mawng Nan cu a lu a luat i a nupi hi a thi tiah a chim chap. Kahthahnak a chuah hnuah ralkap mawṭaw pathum in minung ralkap thazaang minung 30 hrawng in cun lam cu phihkhar in sethlainak an ngei i an innpa hna zong biahalnak an ngei hna. Khuabawi pa le a thimi a nupi hna cu zan suimilam 9 hrawng ah khan sazung lei ah an kalpi hna nak kong le he pehtlai in SAC ralhrang nih cun thawngthanhnak zong zeihmanh a um rih lo. Hi kahdohnak a tuahtu hna hi zei phu set dah an si ti cu theih a si lo tiah RFA nih cun a langhter. A luan ciami August ni hnih ni zong ah khan Mingaladu peng ah ummi khuabawi le a nupi hna cu kah an ton caah an pahnih ningin an thi. Yangkung khuapi lak khawhnak ding tiangin kahdohnak kan tuah lai tiah Pitu Ṭamaha nih cun a thanh. Yangkung khuapi chung i sac ralhrang pawl a do cuahmahmi phufonh a simi Yangkung ṭan Pitu Ṭamaha nih cun sac ralhrang hna cu phunglam pathum in kan doh hna lai i Yangkung khuapi kan lak khawh tiangin kahdohnak kan tuah lai tiah Yangkung Yangkung ṭan Pitu Ṭamaha i chimphuannak nawl a ngeimi pakhat nih cun August ni 7 ni ah Zoom hmangin biachim phuannak a ngei. Yangkung ramkulh lak khawh ding tiangin kan i zuam lai. Cu Cucaah cun raltuknak strategy zong kan ngei cang. Sac ralhrang hna cu phunglam pathum in kan doh hna lai. A phun khatnak cu Hninsi hlan tiin min kan pek i a voi khatnak cu bomb puah hnawhnak in kan doh hmasa hna lai. Cun a phun A phun hnihnak cu tinghet hlan a si i hninsi hlannak in a fak deuh. Hnu bik ahcun na kal hlan a si lai i Yangkung ramkulh ningin a lak khawh ding tiangin kan doh hna lai. Hninsi hlan chungah cun Justice Lady Mission timi cawlcanghnak a si i TIE zung hna cu ralrin pek in doh le sac ralhrang hna he aa pehtlaimi hna cu doh an si lai tiah a chim. Tinghet hlan ahcun bomb puah hnawhnak telh in kahdohnak zong aa tel i a donghnak na kar hlan ahcun Yangkung ramkulh chung khuachung telh in khualeng hna zongah a dang rianṭuan phu a simi EAO hna he fonh in Yangkung khuapi lak khawh tiangin kan doh lai tiah a chim. Atu lio hi cu hninsi hlan lawng a si rih i tlawmpal in cun tinghet hlan hi a ra lai. Yangkung Pitu Ṭamaha cu April thla chungah ralhrang cu kahdohnak a tuah cuahmahmi phu phu 16 komh in dirhmi a si i Justice Lady Mission in July thla na 27 ni ah khan thawk in kan rak cawlcang i tu thla chung zongah hin vui hnih kahdohnak kan tuah cang tiah a chim chih. Ṭansi khuachung ah king a hlehmi palik mawṭaw cu kah a tong i palik minung pasarih an thih pinah G3 meithal paruk zong an lakpiak hna. Sagaing ramṭhen Ṭansi khua thlanglei Ṭansi peng i sac ralhrang. pawl chakhlainak kaihpawh hrawnghrang ah king a hlehmi palik pawl hna cu Suibu Khayan Tayin Hniseng ah TPC le Nune Pahkha Pah ṭangṭi phufonh hna nih August 7 zinglei suimilam 5 le a cheu hrawng ah an kah hna caah palik minung pasarih an thi i an meithal G3 meithal paruk zong an lak khawh tiah theih a si. Palik mawṭaw chung hi an van rat lioah thlanglei in king an hleh cuahmah lio ahcun sac ralhrang pawl chakhlainak kaih pawng ahcun mipi vengtu ralkap hna nih cun timhcia tein hngak in an rak kah hna hi a si i mah kahdohnak ahcun sac ralhrang pawl a chung i ummi palik pawl hna cu an zapi in an thi dih tiah ṭansi TPC he aa naihniammi pakhat nih cun a chim. Hi bantuk in kahdohnak a um ruangah hin Ṭansi khuachung hna cu sac ralhrang pawl nih hin phihkhar dih in chekhlainak an tuah tiah theih a si. Ṭansi peng Beuci khua pawng umnak ah sac ralhrang pawl le TPC ṭangṭi phufonh hna karlak ahhin August nili zong ah khan kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in minung pahra hrawng an thi i cu kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in an kuat hna le an bawmh hna zong an rak lak khawh tiah theih a si. Chawng-U peng ah sac ralhrang pawl hna cu bomb puahhnawh an ton caah sac ralhrang minung pariat an thi. Sagaing ramṭhen Chawng-U peng ah sac ralhrang pawl hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih August 6 ni ah khan bomb an puahhnawh hna caah sac ralkap lei in minung paruk an thi i tam ngaingai hliamhma an tuar tiah theih a si. Mah kahdohnak ah hi sac ralhrang pawl minung 40 hrawng in a van rami sac ralkap mawṭaw pakhat cu Chawngmu peng Nayikan khua le Yipusa khua karlak ahhin hliatṭipial Suinghio phu hna le ṭangṭi phu fonh hna nih hin bomb in an rak puah hna hi a si tiah hliatṭiphet Suinghio phu chungtel pakhat sin in cun theih a si. Sac ralhrang pawl nih hin Cu bomb puahhnawh an ton hnu in Maka hrawnghrang i ummi pawl hna cu heh tiah bomb in an puahhnawh hna, mei in an, meithal in an kah hna tiah theih a si. Kale peng Yayecu pawngah kahdohnak a chuak i sac ralhrang lei in minung 20 hrawng an thi i hi bantuk in kahdohnak a chuah hnuah sac ralhrang pawl nih cun aa hliammi le a thimi an tam caah Yezicu khua chung hna ah cun lut in mipi inn pawl hna cu an hrawh an khangh hna. Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng Yayicu pawngah kahdohnak a um i cu kahdohnak ah cun sac ralhrang lei in minung 20 hrawng an thi tiah theih a si. Mah kahdohnak ruangah cun sac ralhrang lei pawl hna nih cun Maka hrawnghrang i ummi Yayicu khua hna ah cun lut in mipi inn pawl hna cu an khangh tiah Great Revolution Front i rianngeitu pakhat nih cun a chim. August 6 ni ah hin sac ralhrang pawl hna cu Kalay in chaklei Yaya cu aa ummi PDF pawl hna he cun kahdohnak an tuah hi a si i cu kahdohnak ruangah cun Kalay i ummi PDF cycle i tel in mipi inn pawl hna cu lut in ralhrang pawl hna nih cun an hrawh an khangh hna. August nali zinglei suimilam 10 le minute 50 hrawng ah khan mipi vengtu ralkap pawl hna nih cun bomb lung 12 in sac ralhrang pawl hna cu an puahhnawh hna i sac ralhrang lei in minung 20 hrawng an thi. Mah nih ṭhiamṭhiam zanlei suimilam 11 hrawng ah cun sac ralhrang pawl cu Yayicu khua lei ah cun lut in hriamnam ngan hna cu heh tiah an kah. Zanlei suimilam 6 hrawng ah cun sac ralhrang pawl le tualchung hriamtlai phu karlak hna ahcun kahdohnak a chuak ṭhan i cu kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in minung pathum an thi ṭhan. Sac ralhrang pawl cu a thimi le aa hliammi an tam caah Yazicu khuachung hna ahcun lut in mipi inn pawl le mipi thilri pawl hna hi an hrawh hna. Mipi tu cu aa hliammi an tam tuk lo. Mipi pawl hna hi hi bantuk in kahdohnak a chuah hlan deuh ahhin an i zaam ciasa caah a thimi le aa hliammi an um tuk lo tiah theih a si. Mimu le Pancin khua ah sac ralhrang pawl nih cun cunglei in vanlawng hmang in kahdohnak an tuah ruangah zeihmanh sualnak ngei lomi tualchungmi minung pariat an nunnak a liam i PDF chungtel minung pahra zong nih ram le miphun caah an nunnak an pek. Sagaing ramṭhen Mimu peng Lapancin khua ah sac ralhrang pawl cu August nikhat ni ah Cunglei in vanlawng hmang in kahdohnak an tuah ruangah sac ralhrang pawl nih kahmi hriamnam ruangah cun tualchung mi minung pariat hna an thi i mipi vengtu ralkap minung pahra zong an nunnak a liam tiah Mimu Civil Revolution Force phu sin cun theih a si. Sac ralhrang pawl cu Lapancin khua hna ahcun cunglei in vanlawng hmang in kahdohnak an tuah i an lut hna caah hin Sac ralhrang pawl nih kahmi hriamnam ruangah cun Lapancin khuami minung pasarih, Kanggil khuami minung pakhat hna cu sac ralkap pawl nih hin an khah an kah thah hna i mipi vengtu ralkap minung pahra zong an nunnak a liam. Sac ralhrang pawl nih hin mipi vengtu ralkap i hriamnam a simi meithal pariat le an bomb lungkua le lung Lungsawm sih le lungkua hna zong an lakpiak hna tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih cun Lapancin khua i ummi fimcawnnak sianginn chungah cun lut in KG, KG ngakchia te a simi KG ngakchia te lawng a simi hna le chiahsiamah te i tel in khuachung i ummi mipi zakhat hrawng hna cu an tlaih hna i nihnih tiang pehtlai in ralphawh caah an hman hna. Maka khuachung i ummi mipi inn pawl hna le khuachung i a herhmi sipeknak dawr hei ti bantuk pawl hna cu an khangh i a zapi in an khanghmi hi inn 15 a si. Mah inn an khangh lawng hi si loin sac ralhrang pawl nih hin mipi ngeihmi a simi mawtaw, cycle hna le a dang thilri pawl hna zong hi an chuh hna tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih An tlaihmi hna zong hi um. Mah an tlaihmi pawl hna hi an thih le an nun zong theih a si lo. Sac ralhrang pawl nih cun hika hrawnghrang ah hin kahdohnak zeihmanh um loin hi bantuk ah hin ruahlopi in lut in mipi inn pawl hna khangh in mipi pawl hna cu tlaih in hi bantuk hi an tuah hi a si tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Tipizin ah sac ralhrang pawl nih thahmi mipi minung pasarih ruak hmuh a si pinah sac ralhrang pawl hna nih hin mipi inn inn za le inn 40 le inn nga zong an khangh. Sagaing ramṭhen Dipezin peng Kaikung khua ah sac ralhrang pawl hna hi an lut i mipi minung pasarih hna cu an thah hna pinah mipi inn inn za le inn 40 le inn nga zong an khangh tiah mipi vengtu ralkap a simi Dipezin chungtel a simi pakhat nih cun Yangkung Khatit Media ah a chim. Sac ralhrang pawl hna cu Kaikung khua ah hin August ni nga ni le ni ruk ni ah hin lut in mipi inn pawl hna cu an khangh hna i mipi thilri pawl hna cu an hrawh hna hi a si tiah theih a si. Kaikung khua ah hin mipi inn an khanghmi hi inn za le inn 40 le inn nga a si i mah mipi inn an khangh lawng hi si loin mipi thilri ngeihmi a simi Facang ti bantuk hna le a dangdang eidin thilri, lochuak thilri si hna seh, mipi ngeihmi thilri pawl hna zong hi an lak dih tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih hin khuachung i an thahmi hna mipi minung pasarih ruak zong hmuh a si. Mah sac ralhrang pawl nih an thahmi hna hi ho si ti hi fiang in theih an si lo. Sac ralhrang pawl nih hin an tlaihmi hna Hyophyu Kaikung khua i ummi mipi pawl hna zong hi atu tiang an rak thlah rih hna lo. Sac ralhrang pawl hna nih hin ralphaw caah an hman hna tiah Depezin chungtel a simi ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Myan peng Rinmace khua ah Pyisawṭhi sakhan cu PDF ṭangṭi phufonh hna nih an va kah hna i sac ralkap lei in minung 38 an thi i PDF chungtel minung pathum zong an nunnak a liam. Magway ramṭhen Rinmakung khua i ummi Pyisawṭhi sakhan cu PDF ṭangṭi phufonh hna nih hin an va kah hna i sac ralkap lei in minung 38 an thi i PDF chungtel minung pathum zong an nunnak a liam tiah Myan peng mipi vengtu ralkap hna nih cun thawngthanhnak an tuah. August ni ruk zinglei suimilam panga le minute 25 hrawng ah hin Myan peng i ummi mipi vengtu ralkap hna phufonh hna nih hin Pyisawṭhi i an umnak sakhan cu an va kah hna hi a si. PDF chungtel hna nih hin an va kah hna ahhin sac ralkap lei in hin a vui khatnak an kah hna ahhin minung 34 an thi. A vui hnihnak an va kah hna hin sac ralkap lei in minung pahnih an thi i A dang a hliamhma a tuarmi zong an tam ngaingai tiah theih a si. Mah kahdohnak chungah hin PDF chungtel minung pathum zong an nunnak a liam i minung panga zong fak tuk loin hliamhma an tuar. Kahdohnak hi zinglei suimilam panga le minute 27 hrawng ah i thawk in zinglei suimilam paruk le minute 41 hrawng ah khin kahdohnak hi a chuak hi a si i mah kahdohnak chung a chuak i a dihmi tangka zat hi ting in ting zariat man tluk hrawnghrang a si. Hi bantuk in kahdohnak kan tuah khawhnak a ruang hi mipi nan thazaang thawng in a si i mipi na kan bawmhnak le mipi i nan thazaang thawng in hi bantuk in kahdohnak kan tuah khawhmi a si caah mah hnu pinlei zongah mipi nan si khawh tawk in bawm ding in Myan peng i mipi vengtu ralkap hna nih cun an cathanh chungah cun an langhter chin. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Sagaing ramṭhen Butali peng i ummi Butali Mungyua lampi cungah khan August ni zinglei suimilam 5 hrawngah khan sac ralhrang pawl le Kanawng mipi vengtu ralkap karlak hna ahcun kahdohnak vui hnih tiang a chuak i cu kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in minung panga an thi tiah Kanawng mipi vengtu ralkap hna nih cun an chim. Sac ralhrang pawl le mipi vengtu ralkap karlak hna a voikhatnak kahdohnak a chuah hi Chanpyuk khua pawngah hin a si i cu khua cu a voikhatnak kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung pathum an thi. A voihnihnak kahdohnak ah hin sac ralhrang lei in minung pahnih an thi tiah Kanawk mipi vengtu ralkap hna nih cun an thi an chim. Chawng-U Mimu lampi cungah bomb fimtawl dingin a kalmi sac ralhrang hna cu voithum tiang kah an ton caah sac ralhrang lei in minung 22 an thi i tam ngaingai hliamhma an tuar. Sagaing ramṭhen Chawng-U Mimu motor lampi cungah rallam a sial in a kalmi sac ralhrang pawl hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih hin August ni 6 ni ahcun an kah hna caah sac ralhrang lei in minung 22 an thi i tam ngaingai hliamhma an tuar tiah Farmer Revolution Force i rianngeitu pakhat nih cun a chim. August ni 6 zinglei suimilam 6 le minute 34 hrawng ah hin bomb fimtawl dingin a rami sac rallam hmunthum hna cu mipi vengtu ralkap pawl hna nih hin an rak kah hna hi a si i cu a voikhatnak an kahdoh hna hna ahcun sac ralkap lei in minung 12 an thi. Cu pinah cun sac ralhrang pawl hna cu a voihnihnak kahdohnak an tuah ṭhan hna i cu kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in minung 10 hrawng an thi. Mah kahdohnak chung i a thimi an zapi hin minung 22 renglo an si i tam ngaingai hliamhma an tuar. Mah kahdohnak a tuahtu hi MRA phu fonh hna le ṭangṭi phu fonh hna an si i hi kahdohnak chungah hin kanmah lei in hliamhma a tuarmi kan um lo tiah Farmer Revolution Force nih cun cathanh an chuah. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dong tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung tlang China dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan ruah.